This week's phrase is ble mae, which means where is. Ble mae cot? Diolch yn fawr. Ble mae bocs brechdanau? Diolch yn fawr. This week's phrase is Sut wyt ti'n heddiw? Which means how are you today? Sut wyt ti heddiw? Dwi'n hapus. Sut wyt ti'n heddiw? Oh, dwi'n wedi blino. This week's phrase is Oes gyda ti? Which means do you have? This week's phrase is Oes gyda ti? Which means do you have? Oes brawd gyda ti? Oes mae un brawd gyda fi. Oes cath gyda ti? Nag oes, does dim cath gyda fi. This week's phrase is Beth wyt ti eisiau? Which means what do you want? Beth wyt ti eisiau? Dwi'n eisiau cinio os gwelwch yn dda. Beth wyt ti eisiau? Dwi'n eisiau bocs brechdanau os gwelwch yn dda.